Habe die Ehre und schee, dass du widder do sats zu Astroneer. Do wo mer jetzt halt mal net irgendwas Terraform oder sonst was machen. Zeig ich euch bloß kurz, was ich jetzt gemacht hab. Hallo, jetzt hängt's widder, natürlich. Was sonst, gell? Do hängen natürlich widder unsere scheene Dinger do in der Luft. So, jetzt zeig ich euch mal, was ich gemacht hab, während ihr net do wart. Do hab ich ein bissel Terra gefarmt. Und do sollt mer, do kenne mer jetzt bis do auffa, ohne dass mer irgendwie Probleme haben. Do kann mer bis do herum. Dann haben mer widder am Hügel. Das mach ich alles nur bis do so um. Wahrscheinlich, also alles do, weil's nimmer so viel is, wie's ausschaut. Dann hab ich do, bin jetzt schon so grad. Das werd ich alles nochmal so weg, dass das so weit do hat. Also wird dann alles weit runnergehen. Als erstes hab ich nämlich do alles aufgefüllt können. Mach ich jetzt doch net so. Das is, glaub ich, so einfacher. Do hängt schon irgendwas in der Luft. Turbo net drunner. Ah ja, okay. Ja, das halt dann auch noch. Das kommt dann alles weg, aber das mach ich nicht jetzt, weil jetzt hab ich do keine Lust drauf. Ich hätt gesagt, mir gehen mal widder auf ein bissel Reise. Aber dafür. Ach ja, stimmt. Stimmt, ja. Den hab ich ja oba tun. Weil ich do ja den do hab. So. Jetzt kenne mer das do, den mer do haben. Obwohl, das nemme mer mal. Das Windradl nemme mer mit. Das werden mer eher nicht brauchen. Den machen mer, die Batterien, die haben mer noch vier. Damit vorerst sowieso mal nicht brauchen. Mir machen mal eine kleine Reise. Aber die Reise geht diesmal nicht in die Ferne, sondern in unsere Höhle runner. Haha. Wenn mer schon so ewig nimmer herunten waren. Die wahrscheinlich sowieso nimmer auskennen. Hui. Kommen mer mal do hinter. Do waren mer zwar schon zu Fuß schon. Aber ich tät do gern mal, do waren mer schon hinten, do net. Ich tät mal direkt schauen, was do is. Weil mer sowieso noch nirgends do waren. Is eigentlich eh egal, wo mer hinfahren. Ah, okay, do, wo geht's dann do raus? Aha, do war ich ja noch nie, oder? Wo is dann do? Huch. Jetzt haben mer den doch widder. Ich bin also klug, ey. Jetzt los widder so weit, dass ich heraus bleib. Is das der eine? Ah, do sind mer. Ah ja, okay. So. Dann wenn mer schon mal do stehen. Wenn ich mal so. Nemme mer den Strom damit. Gut. Den hängen mer gleich mal do an. So was. Oh, das hängt immer so. Weil's immer do speichert. Ich versteh nicht, warum. So. Jetzt widder runner. Do waren mer schon unten. Do war das, glaub ich, do wo's do so komisch Ding, do wo die den Tank gefunden haben und so, gell? Ah ja, do hab ich mir schon einen Weg eingebaut. Stimmt, ja. Hab ich widder ganz vergessen. Oh, oder kenne mer do mit dem Rover runner? Schaut schon so aus, ja. Jawohl. So, jetzt brauchen mer bloß was für unseren Erforschungsding do. Nee, ins Griff eini, bitte. Ah ja. So. Das is was, was mich nervt. Okay, also die Dinger explodieren. Was is denn da? Huch, da liegt er. Das hab ich gar nicht gewusst. Ich war da schon mal herunten. Ha! Da haben wir wieder Zeug. Muss ich erst mal noch ein bissel umbauen. Hoppala. Dann haben wir den kurz wieder runter. Dann is da immer, is der mal da immer halt aus. So, jetzt. Das da auf, das da immer. Können wir da immer da. So, schau mal, der is weg. So, is der mal kurz da oben. Ey, weg is. Titan. Dynamit braucht man jetzt eigentlich auch nicht unbedingt, aber okay. Hä? Wo is mein... Hallo? Wo is mein... Wo is denn der Buggy? Hallo? Was geht denn jetzt? Hallo? Hä? Wo is denn der Buggy hier? Ja, toll. Kann nix machen. Hä? Was geht denn jetzt? War einfach der Buggy weg. Hä? Das gibt's ja nicht. Wo is denn der scheiß Buggy jetzt hier? Alter. Eiskalt. Hä? Hä? Ich check das nicht, hat's jetzt runnergebuggt oder was? Hä? Ich check das nicht. Ich versteh's nicht. Warum is denn da jetzt das Ding? Warum is denn da jetzt... Hä? Wo is der hie? Jetzt geh ich da nochmal runter. Weil is ja nicht, ich versteh bloß nicht, hä? Wo is denn der jetzt hie? Ey, immer nur so ein Rover. Von mir is er einfach weg. Eiskalt is der weg. Ich versteh das nicht. Warum is denn jetzt mein Rover weg? Den hab ich doch genau geparkt grad. Das gibt's ja nicht. So, ich brauch da mein Handy auch noch. Den mal ausmachen jetzt. Ja klar, einmal stecken. Oh, das gibt's nicht, ey. Jetzt sterben wir schon wieder, weil ich einfach mein Drecksding noch nicht find. Also kein Sauerstoff mehr nirgends. Ich check's net, wo is denn der? Jetzt is der eiskalt weggert. Hä? Warum is des jetzt weggert? Des gibt's net. Ich sag's dir. Warum? Hä? Jetzt sind doch hinten meine Buggys oder was? What the? Ich bau jetzt mal kurz en Rover. Oder zwei. Ich sag's eich. Wenn do jetzt verdammt nochmal Ding do dra is. Hallo? Darf ich des vielleicht ordern? Dankeschön. Also wenn jetzt do meine Rover mitten in der Luft hängen. Ich weiß net mehr, warum. Hä? Ich sag's eich. Des is ja so was. Warum hängen do hinten zwei Rover in der Luft? Hä? Hallo, bitte, spielen Sie rum. Hallo, ich druck nach vorn, also wenn ich, dass du nach vorn fährst, wenn ich hinter dir bin. Ich sag's eich, wenn die jetzt in der Luft hängen. Ja, ich kann ja net mehr was bauen, weil ich gar nix mehr hab jetzt. Do war noch Sauerstoff. Oh. Des is so e fettes Ding. Des is auf alle Fälle mal do hin. Und jetzt hol ich unsere Rover, wenn's geht. Also. Echt, ey. Ich weiß net, was des später für mich hat. Dass des meine Rover einfach wegpacken lässt. Die stehen halt einfach wirklich in der Luft, hängen die. What the hell? Das gibt's doch net. Für was brauch ich für en Kanister? Recht für euch. Ah, da war's. Harz. Das is so, so hab ich noch nie gesehen. So. Also, ernsthaft jetzt? Was is so, wenn da Energie wird irgendwo? Ui. Gut. So. Dann will ich kurz runner. Alter. Hackt der Scheiß einfach in der Luft rum. Aber warum? Ich versteh das einfach net. Es is auf alle Fälle mal so ein scheiß Ding da. Es wollt jetzt eigentlich net, dass die Folge so ausschaut. Und überhaupt. Das war jetzt schnell. Macht ma so oder so. So. So, komm schon. Packt's einfach die Dinger in die. Ich denk mir schon, warum is Sauerstoff voll die unten? Wo ich das erste Mal geschaut hab, hä? Ich check net mehr, warum hat die net da aufgepackt? Also ich werd auf alle Fälle en ganzen Rucksack voll Kanister parat, würd ich mal sagen, dass ich da normal wieder, dass ich da normal auffi kann. Also, okay, muss ich ja nochmal so von dem her. Oh Mann. Dankeschön. Der will jetzt wieder richtig rauffahren. Ah ja, klar. Hey, das is schon wieder nervig. Ach, wir brauchen mehr Strom. Kann man net irgendwie Energie, ah, wart mal. Das wird ja. Gut, dass ich das rumlassen hab. Aber Energiezellen war auch gemischt, gell? Das haben wir, glaub ich, auch nochmal. Da haben wir jetzt einfach schnell ein bissel was. Jetzt wurscht. So. Dem rennen mer jetzt dabei zurück. Ja, der holt halt nirgends hie, der Scheiß. Ich bin gespannt, wie viel des jetzt noch, ob des jetzt immer noch 6000 bringt oder net. Des nur beim ersten Mal so viel bringt. Ah, endlich kriegen mer mal wieder Weiz. Gibt's ja net. Oder war des drei? Ich weiß gar net mehr. Was? Bloß 1200. Des is ja gar nix mehr, hey. Alter. Hä? Hä? Was steht denn da? Ersticken. Hast du ernsthaft Ersticken runtergeladen? Jetzt wollen mer auf alle Fälle mal dem das Harz dann ausleihen. Machen mer mal, wo. Das is sowieso egal. Mein Gott, ey. Das gibt's ja net, hey. Unglaublich. Denkst du einmal so, ja, du e bissel in die Höhle owwegehn, was passiert dann? Dann packt's da deine Dinger da in die Luft auf, hey. Ich versteh ja net mal, warum. Warum hat's das denn da? Wenn's mit denen jetzt aa wegbuggt, ja. Ah ja, da. Okay. Da. Ah ja, das hammer ja aa noch. Da geht halt wirklich a Winter unten, gell? So, ja. Ja, jetzt fehlt mir die ganze Beleuchtung da, aber also heut hab ich noch genug zum tun anscheinend. So. Ich lass den da jetzt mal liegen. Ja. Hallo, das is aber dann. Gut. So. Vom Enter. Jetzt halt. Also im Prinzip hätten mer jetzt halt zwo Sauerstofftanks. Hab mer des do wirklich steh lossen konnt, des Zeig? So, jetzt komm. Wie schaut's do aus? Okay, bloß minimale Energie. Dann nehmen mer des do her. Die nehmen mer auch für die Batterie. Des Titan. Dann mer do emol do hie. Des könne mer do weiter herstricken. Dann könne mer do hie do. Des hat's dann auch do hie. Okay. 2, 4, 6, 7. So, könnt des drin, sollt schon langen, oder? Ich hoff's zumindestens. Damit is des so aus. Ah, ich muss, hab ich den? Ah, den hab ich auch bloß mein, ja, rum, ah. Den muss er do hinten zeigen, ja, do. Ach, mir haben ja nur am Auto, oder? Ah, nein, den haben mer ja schon. Haben mer schon, oder haben mer schon, oder? So, die Folge is wieder 1000 Johr lang. Und am Schluss muss ich mich jetzt entschuldigen, dass die Folge heit noch net um 12 oder so gekommen is. Es is 10 vor 2. Es wird sich e bissel verschieben heit, weil gestern hab ich den Gori net daheim und hab des am Dienstag vergessen gehabt, dass ich, huch, richtig drüber jetzt. So, und dass ich dann noch e Folge aufnehm. Aber ihr verzeiht es mir bitte. Oder wahrscheinlich bitte, bitte, bitte jetzt is. Okay. Was ganz Intelligentes is mir grad eingefallen. Wenn mer den do net hie tut. Wird des ja viel schneller gehen. So, jetzt aber. Natürlich kann jetzt der Sturm. Was sonst? So, ich verabschied mich jetzt schon, weil es eh wurscht is. Und ich hab bloß noch des jetzt gemacht, weil morgen holen mer dann unsere Buggys aus der Luft raus. Beziehungsweise später dann im Livestream wahrscheinlich. War schön, wenn ihr vorbeigeschaut habt, wenn ihr's dabei aufgeladen habt und ihr des mitkriegt. Wie immer findet ihr den Link auf dem Kanal oder ihr schaut einfach auf Twitch wie auf Boarischer Bua, also Doppelunterstrich, Boarischer Doppelunterstrich Bua, und dann müsst des auch gehen. Gut, dann wünsch ich euch noch en schönen Tag und vielleicht bis später. Also, pfiat euch, habediere.